بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай дуьйцур ду, ин ша Аллаху таӀала, Хайбар агӀор, бусулба нах бахар, цигахь цара тӀемаш дар, цигахь цара гӀазот дар. Хайбарехь болу нах, Хайбар олуш меттиг ю иза, уьш бехаш йолу меттиг, чӀогӀа меттиг хилла ю иза, крепосташ хилла эцу меттехь. Эцу латтана тӀехь дӀайоьгӀна яккхий гӀапнаш хилла. Ткъа цигахь болу бахархой уьш жуьгтий хилла. И жуьгтий бу уьш пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал нах баьхна хилла болу. Бусулба нахана дуьхьал хӀиттош, тӀаккха нах бусулба нахана дуьхьал хьан тӀекхойкхуш хилла йолу меттиг ю иза. ТӀаккха ша мел йолу, къайлаха мел деш долу хӀума, къайлаха церан вовшах беттабелла, бусулба нахана дуьхьал цара лелош долу хӀуманаш, и ша йолу центр цигахь хилла ала мегар долуш, иштта хьал ду цигахь дерг. ТӀаккха иза иштта хилча, хир ю дера цигахь яккхий гӀапнаш хир ю, цигахь дуккха адам хир ду, цигахь хьал долуш шайн стом хир бу, тӀаккха, то есть экономический агӀор цхьа агӀор шайн зе доцуша, даар, малар долуш, шайн даьхни долуш нах бу цигахь берриг. Дукха болу жуьгтий, Бану Къайнукъаъ, Бану Надир, царах арабаьхнарш цига дӀабахана хилла цхьаберш, ша берш ца хиллехь а. ТӀаккха иштта пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и Бану Къурайза олуш долу тайпа дуьхьал даьхкина а хилла цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кечвелира кечам бан эцу нахана дуьхьал. ТӀаккха и меттиг схьаяккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьудайбиятера хьавеанчу хенахь, Дала пайхамарна ваӀда динера, дуккха а хӀонсаш Дала лур ю царна аьлла бусулба нахана. «وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها». Дала шуна ваӀда дина дуккха хӀонсаш, уьш аша схьаоьцур йолуш аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьана эскар гул а дина, тӀамна ара волчу хенахь ша цхьана метте воьдуш волу меттиг билгал ца йоккхура цо. Ша цхьа кхечу метте воьдуш санна, хӀума а дой, тӀаккха дӀакхоччуш иштта эцу хенахь хаьара бусулба нахана шаьш мича доьлхуш ду. Амма цхьадолу гӀазоташ пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воьду меттиг билгал йоккхуш хилла хьалхе дуьйниг. Царах яра Хайбар а, иштта Табук олуш йолу меттиг а. Пайхамар кечам бина араваьлча, Хьудайбияте бахка юхакхетта, цӀахь севцина хилла болу нах, мунепакъ нах бара, дукхахберш, уьш баьхкира шаьш а бахкийтахь цига аьлла. Уьш хӀунда бохуш бара? ХӀинца бусулба нахана оьшучу хенахь бан бацара хӀорш, хӀинца хӀонс шайна схьаэца. АллахӀ Дала боху: «سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم». ТӀаьхьа севцинчара эр ма ду, шу хӀонсаш схьаэца дӀадахча: «Тхо а даийтийша шайца». «يريدون أن يبدلوا كلام الله». АллахӀ Ӏазза ва Джалла къамел хийца лаьаш бу уьш. Кхузахь тайп-тайпана маьӀнаш даьккхина, АллахӀ къамел хийца лууш бу уьш аьлчи, Дала Хьудайбиятехь хиллачарний бен арабовла пурба ца делла, шаьш эцу юкъе хила гӀерташ. Дала Хьудайбиятехь хиллачарний бен и хӀонс хир яц, царна лур ю аьлла ваӀда дина, царна йоцу хӀонс шайна а яккха гӀерташ. Царна хир йолу хӀонс шаьш и хьакъ боцучохь шайна а эца гӀерташ аьлла. Иштта кхин а дуккха маьӀнаш даьхна эцу хьокъехь, хӀокху аятан хьокъехь. «قل», ахь ала, я Мухьаммад, «لن تتبعونا». Шу тхойна тӀаьхьа дозур дац, тхоьца догӀур дац. «كذلكم قال الله من قبل». Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла элира цул хьалха а. «فسيقولون بل تحسدوننا». Цара эр ду, эцу тӀаьхьа севцинчара: «Шу мелхо тхоьца хьагӀ йолуш ду», – аьлла. Цундела ца дохкийта шаьш. «بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا». Делахь, уьш ша цхьа кӀеззиг долу хӀумий бен кхеташ ма бац уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омар дира, нахе кхайкхам бе аьлла. Эцу тӀаме аравала, гӀазоте аравала лууш верг Хьудайбиятехь, тӀаккха БайӀатур Ридван, цигахь байӀат дина хилларш бай ара ма волийла аьлла. А цигахь маса вара уьш вай тохара хьахийра, 1400 стаг вара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аравала лиъчи, цо элира Абу ТӀалхьатул Ансарига, шеца новкъахь шена хӀуманна гӀо дан жима иштта кӀант лаха аьлла. Ламазан, масалан, хи хьада, кхин. Ткъа Абу ТӀалхьас Анас схьакхайкхира, тӀаккха Анас-м хьалха а хилла цунна гӀуллакх деш. ТӀаккха делахь некъа волуш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, некъахь шена оьшан дела элира. ТӀаккха Анасо баха, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара доӀа дукха дора: «اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن». Я АллахӀ, ларве ахь со гӀайгӀанах, сингаттамах, «والعجز والكسل», гӀорасиза хиларх, тӀаккха мало ярх, «والبخل والجبن», бӀаьрмецигаллах, кхерамах, «وضلع الدين وغلبة الرجال». Иштта ларве ахь со декхаран халонах, и дӀадалур доцуш, тӀаккха иштта эцу хьоле ма висийта ахь со. Иштта нехан зуламах ларве ахь со аьлла. И доӀанаш дора Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа Хайбаре хьан тӀедаьхкира тхо баха. Ша Мединатера араваьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бухахь витинарг вара ГӀурфута ал-ГӀифари олуш волу. Новкъахь доьлхучу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хайбаре воьдуш, новкъахь Ӏамирс, Ӏамир ибн ал-АкваӀ, Саламат ибн АкваӀи деваша вара, цо байташ олура: «اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا», олуш, я АллахӀ, хьо ца хиллехь, нийсонан тӀехь хир дацара-кх тхо, ахь нисдина-кх тхо, сагӀанаш лур дацара оха, ламазаш дийр дацара оха, гечде ахь тхойна, тӀаккха мостагӀчунна дуьхьал кхетча, чӀагӀде ахь тхо нийсонан тӀехь, синтем бос бе ахь тхойна, мостагӀчунца дуьхьал кхетча бохуша, иштта и байташ олура цо. Пайхамар элира: «من هذا السائق؟» Мила ву хӀара, и нах буьгуш, тӀаккха и шен байташ олуш верг? Наха элира: «Иза Ӏамир ибн АкваӀ ву», аьлча, Пайхамар элира: «يرحمه الله», Дала, АллахӀа къинхетам бойла цунах, аьлла. ТӀаккха цхьамма элира: «وجبت يا رسول الله», аьлла. То есть, и Делан къинхетам важиб бу-кх цунна, «لولا أمتعتنا به», аьлла. Жимма цунах пайда эца дитина даларахь тхо, аьлла. И хӀунда аьлла цо жимма цунах пайда эца дитина даларахь тхо аьлла? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана стагана гечдар дехча, и цунна и гечдар дехча дукха хан ма ца йолура боху, и стаг шахӀид хуьлий дӀакхелхаш бай. Цундела аьлла цо и дош. Эцу Хайбарехь дӀакхалха а кхелхина Ӏамир. АллахӀа шахӀид вина дӀакхалхийна иза цигахь. Хайбаре дӀакхечира бусулба нах. ТӀаккха цигахь буьйса яьккхира цара. Эцу Хайбар улле бахана. Буьйсанна тӀе ца летира уьш, Ӏуьйре хиллалц. Амма Ӏуьйре хиллачул тӀаьхьа тӀаккха эцу Хайбаран гергахьа тӀебаьхкира уьш. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъосташка элира: «ХӀинца собар де», аьлла. Совца а севцина, Пайхамар доӀа дира: «اللهم رب السماوات وما أظللن ورب الأرضين وما أقللن ورب الشياطين وما أضللن ورب الرياح وما أذرين». ХӀай стигала а, цу стигалан кӀелахь мел долу хӀума а, латта а, цу тӀехь мел долу хӀума а, шайтӀанаш а, цу шайтӀано гал мел даьккхинчу хӀуманна а Дела ву-кх хьо. Массо а хӀуманна Дела ву-кх хьо. ТӀаккха мехаш а, цу мехаш мел даржош долу, мел кхиийна долчу хӀуманна а Дела ву-кх хьо. «فإنا نسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها». Оха доьху-кх хьоьга хӀокху юьртан дика а, хӀокху охӀлан, цуьнан охӀлан дика а, цу чохь долу дика а. «ونعوذ بك من شرها وشر أهلها وشر ما فيها». Тхо ларло-кх хьоьца, я АллахӀ, эцу юьртан вонах а, церан охӀлан вонах а, цу чохь долчу вонах а. Цул тӀаьхьа элира Пайхамар: «أقدموا بسم الله», аьлла. То есть тӀаккха дӀатӀегӀо АллахӀан пурбанца аьлла. Ткъа мал хьалаболучу хенахь дӀатӀекхечира хӀорш, тӀекхаьччи, жуьгташна хууш бацара хӀорш хьабаьхкиний. Уьш шай цигахьа цхьацца латта охкуш, хӀума дӀаюьйш Ӏаш болуша, царна хууш дацара иза. Шай жа дажош цхьаъ вара, дӀаюьйш хӀума еш верг кхин вара. ТӀаккха царна бусулба наха гаме гиннахь цара элира: «Мухьаммад, валлахӀи, Мухьаммад ма ву вовшах верг, хьалхахь эскар далош», аьлла. Цул тӀаьхьа бевдда шайн гӀап чу дӀабахара уьш. Пайхамар элира: «Аллаху акбар, خربت خيبر». Хайбар юьйхи-кх аьлла. إنا إذا نزلنا بساحة قوم فساء صباح المنذرين. Вай цхьана нехан аренгахь севцичи, и Ӏуьйре оцу нехан вон хуьлу-кх аьлла. Шайга кхерам схьакхаьчна болчу нехан Ӏуьйре вон хуьлу-кх аьлла. Хайбар иза чӀогӀа йоккха меттиг хилла ю иза. Хайбар шина агӀо екъалуш хилла ю иза. Цхьана агӀо пхи гӀап хилла, яккхий гӀап, яккхий крепосташ. НаӀим, тӀаккха СаӀб ибн МуӀаз, КъалӀату Зубайр, Хьисну Убай, Хьисну Назар бохуш и пхиъ хилла. Вукху агӀо цигахь йолу гӀаьпнаш уьш дукха хилла яц. Дехьа НатӀа олуш цхьа меттиг хилла, цигахь кхоъ хилла уьш, тӀаккха Шикъ олуш кхин меттиг хилла, цигахьа шиъ хилла уьш. Общем, хӀинца вай ягарйина, и пхиъ а уьш яккхий гӀаьпнаш. Амма вукху агӀо ерш уьш цхьа кегий гӀаьпнаш хилла. Делахь а уьш дукха кегий ца хилла уьш, делахь а оцу яккхий йолу пхин гӀаьпс, пхин крепосташ цаьрга хьаьжчи жима хилла-кх уьш. Первый бусулба нах тӀелевтина йолу гӀаппа иза хьалхара уггара йоккха гӀап яра. Уггар хьалха лаьтташ йолу крепость яра, уггар чӀогӀа крепость яра, иза НаӀим олуш йолу крепость яра иза. Эцу крепость чуьра, эцу гӀап чуьра аравелира цхьа жуьгти, Мархьаб бохуш волу. Цо бусулба нахе кхайкхар дора, мила ву шеца юкъе ваьлла шеца лата бохуша, и кхайкхарш дора цо. И мохь хьоькхуша, ала олуша, Хайбар хӀо лаьттан, хӀо местностан хаа-кха, ша Мархьаб вуйла. Ша Мархьаб вуй хаа-кха цунна бохуш. ТӀаккха кхоччуш герз долуш ву ша, بطل مجرب ву ша. Ша зийна, тӀаккха тӀемало а, герой а ву ша олуш. Нагахь тӀом дӀаболабеллачу хенахь олий. Цунна дуьхьал велира баха Саламатуса деваша Ӏамир. ХӀара байташ юьйцуш хилларг ву-кх хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ къинхетам бойла цунах аьлла волуш волу. Иза цунна дуьхьал велира. И шиъ летира, леташ Мархьабо шаьлта тоьхна вийра иза. Шаьлта тоьхна вийра иза, тӀаккха и вер а муха хилира цунна. Жуьгтичунна ластийна долу шаьлта иза нийса ца кхетта, ша шех кхетта, юханехьа схьакхетта велла-кх иза. ТӀаккха цхьаболу асхьабаша элира: «ХӀинца Ӏамиро мел йина йолуш йолу Ӏамал йоьхна-кх», аьлла, ша шех тоьхна вийна-кх цо аьлла. ТӀаккха Саламату боху, велха а воьлуш пайхамарна тӀевеара со: «ХӀай Делан элча, иштта, иштта элира-кх наха», аьлча. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «Иштта и дуьйцуш верг, цо нийса ца аьлла, иза гӀалат ваьлла, إن له لأجرين». Цунна шиъ ял хир ю аьлла. «إنه لجاهد مجاهد», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Ӏамир баккъалла халонаш тӀехь чекхваьлла вара иза, мужахид вара иза, АллахӀан некъа тӀехь, АллахӀан мостагӀашна дуьхьал жихӀад деш араваьлла. Цул тӀаьхьа бусулба нах чӀогӀа инзаре дуьхьало кхийтира царна цу керста нахера, и крепость схьа ца яккхалуш, инзаре чӀогӀа противостояние яра цигахь, инзаре чӀогӀа халонаш йира цара бусулба нахана. Мархьабо и Ӏамир вийна волчу эцу кафиро, эцу лакха крепосте тӀе тӀулг тоьхна вийра Махьмуд ибн Маслама бохуш волу сахьаби. Схьаяккхалуш яцара иза, бусулба нахана чӀогӀа дуьхьал яьллера и крепость, схьа ца яккхалуш. Дуьххьара крепость яра иза, тӀаккха основной крепость яра иза, цу чохь хаза онда ницкъ бара церан, цу чуьра хьаеш инзаре дуьхьало яра. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, байракх дӀаелира Абу Бакаре. Абу Бакар дӀавахана цигахь тӀом бира цара, инзаре чӀогӀа тӀом бина, делахь и хьаяккха ца елира цуьнга. ШолгӀа дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумаре дӀаелира байракх. Цигахь цо инзаре чӀогӀа тӀом бира, асхьабаша а цуьнца цхьаьна. Юха а бусулба нах кхин хӀумма дан а ца делла хьабаьхкира цигахь. Иштта бусулба наха исс дийнахь Ӏийра и НаӀим олуш йолу крепость хьаелла гӀерташ. Делахь цхьанне ницкъ ца кхечира цига. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 10-гӀа буьйсанна элира шен асхьабашка: «لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله، لا يرجع حتى يفتح له». Кхана ас хӀара байракх лур ю-кх иштта къонахчуьнга, АллахӀ а, цуьнан элча а везаш волу, АллахӀана а, цуьнан элчанна а везаш волу. И юха а вер ма вац, и гӀап хьаяккхалц аьлла. ТӀаккха асхьабаш шаберш а ша-ша хиларе сатуьйсучхьара, Ӏумарс боху, цу дийнахь бен амир хила цкъа а лиъна ма дацара шена. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу хӀума, АллахӀ, цуьнан элча а веза цунна аьлча, пайхамар тоьшалла дина цунна. Ӏалина АллахӀ, цуьнан элча а везаш хилар. Иштта АллахӀана а, цуьнан элчанна а и везаш хилар. И хӀума хӀора а ша шена и кхачийта гӀерташ вара ша волу сахьаби цигахь. Ӏумарс боху, ша иштта и пайхамар ша гайта гӀерташ, хьала а теӀара ша боху, ша хоржур вацара техьа цо бохуш. Буьйса дӀаяьхьира цара массара а сатуьйсуш ша-ша хиларе, и байракх шега лахьара аьлла. Ӏоьранга бевлча, шаберш хьабаьхкира пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, и байракх шега яларе сатуьйсуш. Делахь пайхамар элира: «أين علي بن أبي طالب؟» Абу ТӀалиб кӀант Ӏали мичахь ву аьлла. ТӀаккха цара элира: «Иза баккъала бӀаьргаш лозуш ву, хӀай Делан элча», аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀехь Мухьаммад ибн Маслама а вахийтина, хьавалийра иза. И хьавалийча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен беркате хилла долу туй тоьхна цуьнан бӀаьргашка, доӀа дира цунна. И доӀа динчул тӀаьхьа меттавеара иза. БӀаьргаш лаза а ца лезаш санна, меттадаьхкира цунна. ТӀаккха Ӏелас элира: «ХӀай Делан элча, أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا؟» Ша цаьрца тӀом бан безий, уьш вай санна хиллалц, бохург ду, цара бусулба дин тӀеэццалц. Пайхамар элира цуьнга: «انفذ على رسلك», аьлла. ДӀагӀо хьо аьлла. على رسلك, то есть меллаша паргӀатонца дӀагӀо хьо. «حتى تنزل بساحتهم». Церан аренга хьо дӀакхаччалц дӀагӀо хьо, «ثم ادعهم إلى الإسلام». Ткъа бусулба дине кхайкха хьо уьш цул тӀаьхьа. «وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله فيه». ТӀаккха царна дӀахаийта ахь Далла цара дан дезаш долу хьакъаш а. «فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من أن يكون لك حمر النعم». Цхьа стаг хьо бахьана долуш нисвалар, нийсонан тӀехь, иза хьуна гӀоле ма ду хьуна цӀий эмкалшал а. То есть иза церан уггар деха, уггар деза даьхни хилла и цӀий эмкалш цу хенахь. Цул а гӀоле ду хьуна, хьуна цхьа бусулба стаг нисвалар. Цундела иза даима а ду хьуна, цхьа бусулба стаг хьо бахьана долуш, цхьа кериста стаг нисвалар. ТӀаккха муьлхха а Ӏесаллехь волуш волу стаг нийсонан тӀе вар. Иза гӀоле ма ду хьуна, хӀора дуьненан хазнаш, хӀора дуьненан даьхни и карадогӀучул а. Цул тӀаьхьа 10-гӀа дийнахь Ӏали дӀавахара царна дуьхьал. Юха а аравелира и Мархьаб бохуш волу стаг, ала а олуш, ша хьалха ма-аллара байташ, ша Хайбарера, Хайбаран хууш ду-кх, ша кхоччуш герз долуш герз даьккхина, тӀаккха чӀогӀа тӀемало ша вуйла хаьа-кх, и тӀом а самсабала болабелча. ТӀаккха Ӏалис цунна дуьхьал жоп делира: «أنا الذي سمتني أمي حيدرة، كليث غابات كريه المنظرة، أوفيهم بالصاع كيل السندرة», аьлла. Баккъалла а, со ву-кх сан нанас лом аьлла цӀе тирниг. ТӀаккха: «كليث غابات كريه المنظرة». Хьуьнах долуш долу лоьмаш тӀехьаьжча, кхерам йохуш, хьо кхерам волуш, иштта сурт долуш. «أوفيهم بالصاع كيل السندرة», аьлла. Баккъалла а, ша бекхам ма бо. Цхьаъ, масалан, ахь 1 кийла дуьхьал хӀума елчи, дуьхьал кхин а масийтта кийла сов луш аьлла. СоӀа иза церан мергаш ю. Бохург хӀун ду, ахь шена цхьа зе дича, ша кхин а сов доккхий дуьхьал зенаш деш. Зе бохург хӀун ду, Делан некъахь керстанна зе дар ду иза. Цул тӀаьхьа Ӏелас эцу Мархьабан тоьхна эцу кортона корта бийкъира цо цунна. Тоьхна корта бийкъира цо цунна. Ӏели, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнан куьйгахула Дала хьаяьккхира иза, тӀаккха бусулба нахана толам белира, и Хайбар дуьххьара йолу гӀап схьайоккхуш, НаӀим аьлла йолу гӀап юьйжира. Иштта араваьлла хир волуш волу цу Мархьаби ваша Ясир бохуш верг, иза Аз-Зубайр ибн ал-Ӏаввамас тоьхна иза а вийра. Бусулба нахах эцу тӀамехь чӀогӀа инзаре, чӀогӀа летташ дакъа лаьцнера цхьана стага. Сахьабаш чӀогӀа тамаш беш: «Я АллахӀ, ма чӀогӀа летташ стаг ву хӀара», – олуш, цара тамаш беш, оццул чӀогӀа летташ хилла иза. И кхелхича пайхамара элира: «إنه من أهل النار», – аьлла. Иза жоьжахати чохь ву иза аьлла. Жоьжахати чохь ву иза аьлла. Нах инзаре цец ма бевллера, иза жоьжахати чохь ву аьлла. Стага шен чевнаш дукха хилла, и раненаш дукха хилла, тоха шен са доцучу хенахь цо хӀун дира, шен стрела хьаэцна, и стрела ша шена тоьхна вийра цо. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дешнаш бакъ дуй хиира сахьабашна, иза жоьжахати оханах хилар. Цундела пайхамара элира Билале: «ХӀай Билал, нахе хаийта ахь мохь тухуш: إنه لا يدخل الجنة إلا مؤمن. Ялсамане гӀур ма вац муъмин стаг бен. وإن الله ليؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара дин чӀагӀдер ду-кх вон стагаца а тӀехь. Вон стага а дакъа лаца йиш ю хӀара дин толош». Церан хьалхаваьлла и Мархьаб а, цуьнан ваша а вийча, цул тӀаьхьа жуьгтий, церан духа эр ду-кх вай, вахьдуьйжира, уьш и гӀап Ӏадда а йитина бевдина, шолгӀа гӀап СаӀба олуш йолу, цу чу бахара уьш. ТӀаккха бусулба наха и гӀап цара йитичи, дӀа чу хьаьвдина, и гӀап хьаяьккхира цара. ШолгӀа гӀап, эцу чохь бара важа дисина долу нуьцкъаш. Цхьа гӀап хьаяьккхича, бовде къайлаха вадлуш верг дехьа гӀап чу, дехьа крепость чу дӀабоьлхура уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьубаб ибн ал-Мунзире дӀаелира байракх эцу гӀаппана дуьхьаллечу хенахь. Бусулба нах эцунна го бина цига тӀебахана кхаа дийнахь Ӏийра уьш. Цигахь бусулба нах шайн мац белла, варраш дайа а дайна уьш дууш хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, уьш нажас ду, иза даа мегаш дац, и яйнаш кхехкаш долуш дӀаӀийндира цара, цул тӀаьхьа цигахь кхин и жижигаш ца дууш. Цунах билгал долу вайна, иштта эцу меттехь хьарам йина хищникаш, тӀаккха хӀокху акхаройх йола а, тӀаккха иштта олхазаршах йола а. Муьлхха а клык йолуш йолу хӀуманаш а, и хищникаш а хьарам ю, я иштта, масалан, аьрзо, иштта тайпа олхазарш уьш а хьарам ю, когтиш йолуш йолу хӀума юьш цаьрца. Эцу гӀазотехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхира иза. Ӏабдуллах бин МугӀаффал ал-Музанис баха, тхо Хайбарехь цхьана гӀаппана го бина Ӏаш дара тхо, فرمى إنسان بجراب فيه شحم. Цхьана стага цхьа кийсак хьакхоьссира-кх, цхьа цӀока, цу чохь дума а болуш. Дума хиллехь, даьтта хиллехь, иза а долуш, فنزوت, ша сихвелла хьалаиккхира бо, لآخذه, и хьаэца. فالتفت فإذا النبي صلى الله عليه وسلم. ДӀахьаьжча, уллехь пайхамар гира шена баха. Цхьа хӀума гина-кх, хьо меца а волуш, цхьа хӀума гича, сихвелла хьаэккха воьду, и сихвелла дӀаэккха воьдучу хенахь, улле дӀахьаьжча пайхамар гира шена бо. فاستحييت منه. Цунах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эхь хетира шена аьлла. Кхечу риваятехь дийцина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вара цигахь вела а воьлуш Ӏаш. Го вайна сахьабаша мел чӀогӀа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лоруш хилла цунах, тӀаккха и вазвеш а, цунах эхь хеташ хилла уьш. И гӀап а, и шолгӀаниг а СаӀб олуш йолу гӀап, иза а хьаяьккхира бусулба наха. Эцу чохь уггар дукха яа карийра царна. Яа хӀуманаш яра цигахь инзаре дукха. Пайхамар доӀа дина а хиллера: «Я АллахӀ, кхеран хьал гуш ву-кх хьо, кхарна гӀо дехьа», аьлла. ТӀаккха иштта цигахь катапульт карийна а хилла царна бусулба наха эцу гӀап чохь. ТӀаккха цу чуьра бевда дехьа крепость чу, КъалӀату Зубайр олучу крепость чу бахара уьш. И меттиг Ӏадда йитина. Иза чӀогӀа хала меттиг яра, хӀунда аьлча лома буьххьехь яра и крепость. Цигахь бусулба нах царна го бина кхаа дийнахь Ӏийра. Цхьа жуьгти ван а веана, ГӀаззал олуш волу. Цо элира: «ХӀей Абул-Къасим», олий, пайхамара иштта олуш хилла цара. Кунья хилла пайхамара иштта. Ша ахь кхерамазаллехь витахь, ша хьуна олу хьуна, эццехь болуш болу нах, уьш мича хӀуманца садоӀуш бу, тӀаккха и ша дерриг ша дӀадуьйцу хьуна, аьлла. Цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьуна безопасность елла, хьуна а, хьан доьзална а, хьан даьхнина а, аьлла. Цу жуьгтичо ша дерриг дӀадийцира. ТӀаккха царна тӀедогӀуш хиш ду хьуна, элира цо. То есть хиш ду, цара хӀун до, и хиш царна шайн чу а дуьгуш, цигахь буьйсанна шайн мала а молуш, ТӀаккха и буьйсанна кхиамалехьа боху уьш, дийнахьа дӀа чу боьлху уьш, иштта Ӏаш бовна уьш аьлла. Нагахь санна ахь царна и тӀедогӀуш долу хи, ахь уьш дӀахададехьа, тӀаккха церан цхьа а дан хӀума а дац хьуна аьлла. Ткъа пайхамар омар дира, и хиш церан кара а дина, иза дӀахедийра. ТӀаккха дан хӀума дацара церан кхин ара ца бевлча. Арабевлла инзаре чӀогӀа левтира уьш бусулба нахана дуьхьал. Цигахьа бусулба нахах кхелхира дуккха, иштта жуьгтех а кхелхира дуккха. Делахь а, иза и гӀап а бусулба наха хьаяьккхира и кхоалгӀаниг а. НатӀоха олуш йолчу меттехьа хилла кхо крепость йойлира-кх вай, и кхо а крепость бусулба наха хьаяьккхира. Важа йисина агӀо яра, цигахьа йисина кхин ши крепость яра. И ши крепость тӀе бахара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш. Церах дуьххьарниг яра Хьисну Убай олуш йолу. Цу чуьра нах чӀогӀа дуьхьал бевлира бусулба нахана тӀемаш деш. Царах цхьа жуьгти аравелира, олуш, мила ву шена дуьхьал вала аьлла. Цунна дуьхьал велира Хьубаб. Хьубаб ибн ал-Мунзир дуьхьал ваьлла, цо тоьхна вийра иза. ШолгӀа кхин цхьаъ велира, мила ву шена дуьхьал волуш аьлла. Цунна дуьхьал велира Абу Дуджана. Шен коьртах цӀе байракх юхке, цӀе бехчалг юхке араволуш хилла бохуш вай вийцира хӀара тхуна майра сахьаби. И цунна дуьхьал ваьлла, цо а тоьхна важа а вийра. Эццахь цул тӀаьхьа дӀасавцира жуьгти кхин, кхин цхьа а ца велира царах, мила волуш шена юкъе олуш. Вен ма вийнехь Абу Дуджана саца ца соцуша, ма воьддара цу крепость юкъе дӀа чу хьаьдира иза. Иза хьаьдира, цунна тӀаьххье бусулба нах а хьаьвдира. Царах цхьаъ вен а вуьйш, уьш церан ницкъ кхечира полностью эцу крепость дӀа чу бовла. ТӀаккха эццера бевдира и жуьгти. Бовда а бевда, вай шолгӀа йолу крепосте дӀабахара уьш. Иза Назар олуш йолу крепость яра иза. Иза чӀогӀа хала яра бусулба нахана хьаяккха. ТӀаккха и жуьгти тешна бара бусулба наха иза хьаяккха лур а яц цаьрга аьлла. Цхьанна а агӀор цу тӀебаха некъ ца хилла. ХӀорш тӀебогӀучу хенахь тӀерачу тӀулгаш детташ, гена дӀахӀитташ стрелаш детташ, иштта хьал хилла кхеран. Даже пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀеюхуш йолчу бедарх а кхетта хиллера стрела. Цунна тӀекхетта, иштта цу чохь йисна а хиллера иза. Пайхамар шен дегӀа тӀе ца кхетта иза, делахь а, цара иштта хьадетташ и стрелаш тӀехь. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, катапульт дӀахӀотто аьлла, катапульт туьйхира цигахь, церан пенаш доха а дина, бусулбанийн ницкъ кхечира цига чу баха, инзаре чӀогӀа эшош хӀаллакбира цигахь и керист нах, и жуьгти. Шайн зударий, шайн бераш дитина, бевдира уьш эцу крепость чуьра. Бусулба наха схьаийцира уьш трофей санна шайна. И крепость схьаяьккхина, общем, и пхиъ крепость схьаяьккхина церан, важа йисина крепость, вай ма-аллара, и кхо крепость. ЧӀогӀа хилла яц уьш хӀорш санна. Уьш ша цхьаболчара дуьххьарниг тӀом беш яьккхина аьлла, цхьаберг барт бина яьккхина аьлла, делахь а, важа йисина йолчу кхаангахь барте бегӀира, барте бахкалира цу керист нахана. Цхьа бусулба наха уьш го бина, кхин дан церан амал боцучу хенахь, уже ши кӀира дӀадаьлла цигахь го бина царна. Кхин цхьа а церан дан хӀума ца хилчий, пайхамар шаьш цига катапульт дӀахӀоттийна гича, шаьш хӀаллакьхир буй хиъчий, пайхамаре барт бахьара аьлла, дийхира цара. Цара ваийтира Кинанат ибн Абил Хьукъайкъ бохуш верг пайхамарна тӀе ваийтира цо. Вале цуьнца гӀой къамел де аьлла. ТӀаккха пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дира цо. Цара бина барт хӀун бара? Шайн нах байа а ца бойуш битахьара аьлла. ТӀаккха шайн доьзалш битахьара шайна аьлла. Иштта жуьгтий эцу Хайбар чуьра шайн доьзалш царна дӀабаха а битахьара аьлла. ТӀаккха шаьш шуна шун даьхний, латта а, деший, детий, тӀаккха герз а, иштта кхидӀа мел йолуш йолу хӀума а шуна дӀа а лур ю шуна аьлла. Цхьа а хӀума шух къайла а хьур яц шуна, цхьа хӀума къайлайоккхур яц шуна аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, барт бира, цара хӀумма а хьулйийр яц аьлла. Барт а хилла, уьш ша Ӏадда, эцу тӀехьа, эцу барт тӀехьа кхочуш хилира церан, и крепость шайга бусулба нахана хьаелира цара. Делахь а жуьгташ юха баьхка а баьхкина, пайхамаре дийхира цара. Шаьш ша битахьара Хайбарехь аьлла. Шаьш шун чул дика латта лело хаьара шайна хӀара латта. Стом хьалаболуш болу стом, дӀаюьйш йолу хӀума, и шайна дика хаьара аьлла. ТӀаккха латта лелош иштта хилла бац ансаршна юкъахь, уьш царна хууш ца хилла хӀуманаш. Шаьш дика хир дара шуна, аша дитича, хьалайолуш йолчу стоьмах нийсса ах оха шуна дӀа а лур яра, аша тхойша болх беш цу тӀехь дитахьара аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, реза а хилла битира уьш, цул тӀаьхьа юха Ӏумар заманахь лаьхкина уьш цигара. Йийсар йина ю Сафия, Хьуяй ибн Ахтаби йоӀ Сафия а. Иза хӀо пайхамаранца барт бан веана волуш волу Кинана. Цуьнан хӀусамнана хилла иза дуьххьара. ТӀаккха и Кинанату бин Абил Хьукъайкъ, иза вийра, хӀунда ша йина йолу чӀагӀо йохайна хиллера цо. Цо эцу Хьуяй ибн Ахтаби даьхни чохь долуш цхьа кийсак, тӀаккха цхьа бохча аьллал хӀума хилла-кх, шорчу даьхни долуш, иза хьулйина хиллера цо. И юй хуушехь, ша цхьа а хӀума хьулдийр дац бохуш, и йина йолу чӀагӀонаш йохайнера цо. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «А мичахь ю тӀаккха Хьуяй, и даьхни долуш йолу? Бану Надир долчуьра хьавеанаш цо, и Хьуяй вийначу хенахь, Бану Надирс цунна и даьхни чохь долу меттиг, цунна и пакет санна хӀума хилла-кх, и сумка санна. И хьан ма еана, и мичахь ю?» аьлла. Цо элира: «Деллахь, тӀемаш долуш дукха хӀуманаш хуьлу, дӀадаьлла-кх иза», аьлла. Пайхамар элира: «Оццул долу даьхни дӀа муха долу хӀоккхул йоцу йолу хенан чохь? И дуккха даьхни ма ду, эцу хенан чохь дӀадала йиш йоцуш», аьлла. ТӀаьхьа лехча гуча а яьлла, и вийра и Кинанат ибн РабиӀ бин Аби Хьукъайкъ, и Сафия хӀусамда хилла волу. Иза тоьхна вийра цара. Цул тӀаьхьа бусулба наха цигахь хьаяьккхина инзаре я дукха трофейш хилла цигахь, уьш а бусулба нахана юккъахь дӀасайкъира. Хайбар хьаяьккхинчул тӀаьхьа инзаре даьхни тӀедеана бусулба нахана. ТӀаккха эццахь мухӀажирш шайна ансарш делла долуш долу диканаш цаьрга юхадерзийра цара. ХӀунда аьлча хӀинца шайн даьхни долуш бара уьш. Ансарша шайн стоьмаш а, тӀаккха шайн цхьадолу дитташ дӀаделла ма хилли бусулба нахана, шайн вежаршна. ТӀаккха Дала шайна и даьхни делчи, шайгахь хӀинца даьхни долчу хенахь шайна дина дика диц ца дина мухӀажирш. Шайна хьаделла долуш долу, шайна делла долуш долу цара и латтанаш, цара и хӀуманаш юхане ансаршка юхадерзийра цара. Иштта хилла и вежарий. ТӀаккха и гӀазот хиллачул тӀаьхьа бусулба наха шортта даьхни тӀедеара, Ибн Ӏумарс баха: «ما شبعنا حتى فتحنا خيبر». Хайбар хьаяккхалц дуззалц хӀума еана ма дацара тхо аьлла. Иштта Ӏаишата баха: «لما فتحت خيبر قلنا الآن نشبع من التمر». Хайбар хьаяьккхича оха элира: «ХӀинца-м финикаш, хурманаш юуш дузар дара вай», аьлла. ХӀунда аьлча цигахь инзаре дукха пальманаш ма хилли, дитташ хилла цигахь. Цу гӀазотехь, Хайбар хьайоккхучу хенахь, цхьа дийцар ду цигахь хилла, аӀробашах, бедуинашах, цхьаъ ван веана цхьа стаг пайхамарца ийман диллина хилла цо. Цо аьлла-кх: «ХӀай Делан элча, хьоьца хӀижрат дина, хьоьца цига дӀаваха лаьара шена», аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка омар дина хиллера, и гӀазот дина даьллачул тӀаьхьа, даьхни царна юкъахь дӀасадекъчи, иштта цунна а ло аьлла. И хӀонсах шена хӀума кхаьччи, цу стага элира: «Я Мухьаммад, хӀара даьхни дезаш хьуна тӀаьхьаваьзна ма вацара ша», аьлла. Делахь ша хьуна хӀунда тӀаьхьаваьзна вара? ХӀо метте аьлла шен лаг тӀе куьйга хьажийна элира цо: «ХӀо метте стрела кхетта вала лаьаш ву ша, тӀаккха ялсамане ваха и бахьана долуш». Пайхамар элира: «إن تصدق الله يصدقك». Хьо АллахӀаца бакъ валахь, Дала ахь бохург бакъдийр ду хьуна, Дела хьоьца бакъ ву хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале цу юккъахь мостагӀчуьнгара хьакхетта стрела, эцу аӀробичо хӀо метта стрела кхетта вала лаьа шена аьлла, цо билгалъяьккхина йолчу эцу метта дӀачукхийтира цунна и стрела. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀевеанчу, цунна тӀевалийначу хенахь цунна дакъа хьагира, пайхамар элира: «И вуй иза?» аьлла. Цара элира: «И ву», аьлча, пайхамар элира: «صدق الله فصدقه». АллахӀаца бакъ хили иза. Дала бакъ ви иза. Цо бохуш долу хӀума Дала, цо лехна долуш долу хӀума дели цунна бохург ду-кх иза. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀа а хьарчийна, тӀаккха дӀавоьллира иза, цунна тӀехь ламаз дина. ДуӀа дира цунна: «اللهم هذا عبدك خرج مهاجرا في سبيلك». Я АллахӀ, хӀара хьан лай ву-кх, хьан некъа тӀехь хӀижрат деш аравелира-кх иза. «فقتل شهيدا», шахӀид волуш кхелхи-кх иза. «فأنا عليه شهيد», ша а тоьшалла до-кх цунна аьлла. ГӀазотехь хилира кхин цхьа дийцар а, кхин цхьа хӀума а. Цхьа стаг велира, АшжаӀи, АшжаӀ олуш долчу тайпанах вара иза. И стаг велчи пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀехь докъа ламаз ца дира-кх. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀехь докъа ламаз ца дича, нах тамаш беш цхьа яхьаш хийцаелира церан. Пайхамар элира: «إن صاحبكم غل في سبيل الله». Баккъала а хӀокху шун накъоста трофей юкъара хӀума лачкъийна цо аьлла. Цундела шаьш лехча, баккъала а цо цхьа туьтеш санна иштта цхьа хӀума карийна-кх цара цо лачкъийна стаг. Оццул кӀезиг хӀума, субхьаналлахӀ, Бахьана ду-кх стаг жоьжахати ваха. Бахьана ду-кх иза цу стагана Ӏазап хила. АллахӀа лардойла вай. 2 дирхӀам мах болуш бен хӀума а ца хилла иза. Цо деш долу хӀуманел доккха хӀума дина цо. Ара а ваьлла, тӀом бина, къа а эгна. Делахь гой хьуна. И хӀума лачкъор бахьана долуш, пайхамар цунна тӀехь докъа ламаз ца дина. Но сахьабашка де аьлла цо. Ша ца дина цунна тӀехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Хайбарехь волуш, до Маккара дуьйниг хьалха дагадогӀу вайн, пайхамар Маккахь волуш, Хьабшате хӀижрат дина хир болуш болу нах, ЖаӀфаррий, цуьнца цхьаьна хир болу асхьабаш а, мел дукха ю цара хӀижрат дина дуй, уьш ша хьабогӀуш хиллера Хьабшатера Мединате. Цигахь кхаьрца царна дуьхьал нисбелла хилла ашӀарийюн олуш долу тайпа. До цхьа секта яц шуна вай ашаӀира, галаьлла секта, ашӀарийюн олуш тайпа ду. И тайпа цу Хьабшатехь кхаьрца хӀокху мухӀажиршца дуьхьал кхетта хиллера. Уьш ша муха кхеттера эцу хӀордкеман тӀе а гӀуьнуш хьабогӀучу хенахь, уьш тила а белла, цу тӀе кхаьчча-кх уьш. Цигахь хӀорш Абу ЖаӀфар цхьаьна вовшах а кхетта, тӀаккха схьабогӀуш хиллера уьш. Цхьаьна нисделира церан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна тӀебахкар. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна а тӀаьхьа трофех цхьа дакъа делира. Эцу ашӀарийюнаши церан дозалла дийцина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: «يقدم عليكم غدا أقوام هم أرق قلوبا للإسلام منكم». Кхана цхьа нах богӀур бу шуна, цхьа къаьмнаш догӀур ду шуна, церан дегнаш бусулба динна шул а чӀогӀа тӀех кӀеда ма ду, бохург хӀун ду, «أسرع إلى قبول الحق», бакъо тӀеэцарна тӀехь тӀех чӀогӀа сиха ма бу уьш аьлла. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь тӀебаьхкинарш иза, ашӀарийюн олуш долу тоба дара-кх иза. Царна, и тайпа дара-кх иза. Царна юкъахь вара Абу Муса ал-АшӀари бохуш волу, гӀараваьлла волуш волу сахьаби. Мединат герга кхочучу хенахь цара олура: «غدا نلقى الأحبة محمدا وحزبه», олуш. Кхана цхьаьнакхетар ду-кх вай, вайна дукха безаш болчаьрца, Мухьаммадца а, цуьнан тобанца а аьлла. Уьш тӀебаьхкича, дуьххьара куьйга делларш уьш бара салам лучу хенахь, дуьххьара куьг делларш, и куьг далар бохуш долу хӀума долийнарш, и ашӀарийюн олуш долу тайпа дара. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьастийна уьш, Бухарис, Муслимс ма-дийццара: «إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو أو قل طعام عيالهم بالمدينة». АшӀарийюнаша и тайпа, царна юккъехь, масалан, тӀамехь церан кхача дӀабаьлча, я Мединатехь Ӏаш, церан даьхний, церан кхача, дуу хӀума, церан доьзалш гӀелделча, цара хӀун до? «جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد». Массара а шайгахь дерг цхьана бедар тӀе хьагулдо-кх цара, цхьана кӀади тӀе шайн мел йолу хӀума вовшахтуху цара. «ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية». Цул тӀаьхьа массарна а цхьатерра юкъахь дӀасадоькъу цара. «فهم مني وأنا منهم». Уьш соьх бу-кх, со царах ву-кх, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху хьадисехь билгалдолу вайна цу ашӀарийюн олуш долчу тайпанна дозалла. Цара деш хилла долу дика хӀума билгалдолу вайна. ТӀаккха вовшах хьовсуш уьш хилар и тайпа. Шайн цхьа жимма къел тӀейиъча, дан хӀума доцуш бисчи, вовшах а кхетий, шайгахь дерг ша волчу вовшах а тухий, цул тӀаьхьа шайна юкъахь дӀасадоькъуш хилар. Иштта хӀара аят доьссинчу хенахь: «يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه». ТӀаккха хӀай ийман диллина болу нах, шух цхьаъ динах юхавалахь, муртад валахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхин нах баккхор ма ду, кхин къам далор ма ду, АллахӀ везаш. ТӀаккха АллахӀан безаш, АллахӀ везаш долу. «أذلة على المؤمنين», бусулба нахаца кӀеда хир бу уьш, «أعزة على الكافرين», керста нахаца чӀогӀа хир бу уьш, «يجاهدون في سبيل الله», АллахӀан некъа тӀехь джихӀад деш хир бу уьш, «ولا يخافون لومة لائم», бехк боккхуш стеган бехкамах кхоьруш хир бац уьш. «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء», иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла луш дика ду-кх иза шена луучунна, «والله واسع عليم», АллахӀ Ӏазза ва Джалла шорто йолуш ву-кх иза, тӀаккха къинхетам барехь, массо а хӀумангахь, Ӏалим, массо а хӀума хууш ву-кх иза. ХӀара аят доьссича пайхамар элира: «هم قومك يا أبا موسى», аьлла. ХӀай Абу Муса ал-АшӀари, иза хьан къам ду хьуна, аьлла. «وأومأ رسول الله بيده إلى أبي موسى الأشعري». Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Муса ал-АшӀари цунна тӀе ишар йира эца шен куьйгаца. ХӀара хьадис дийцина Мустадрак чу Хьакимс. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу ашӀарийюн, цу тайпанна дозалла билгалдоккхуш аьлла: إني لأعرف أصوات رفقة الأشعريين بالقرآن حين يدخلون بالليل. Пайхамар бах, баккъалла а, ашӀариюнаша болчу нехан аьзнашца церан меттиг ма хаьа шена бах буьйса тӀееача. وأعرف منازلهم من أصواتهم. Церан аьзнаш хаьа шена бах буьйса тӀееача, цара Къуръан дешарца. ТӀаккха иштта уьш мичахь бу хаьа шена, церан аьзнашца цара Къуръан доьшучу хенахь. وإن كنت لم أر منازلهم حين نزلوا بالنهار. Дийнахь уьш мичахь севцина суна ца хаахь а. То есть цо гойту вайна эцу тайпано чӀогӀа къахьоьгуш хилла цара Къуръан дешаргахь. ТӀаккха Абу Муса ал-АшӀари чӀогӀа хаза Къуръан доьшуш хилла, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь ла а доьгӀна аьлла-кх цуьнга, тӀаккха Давуди мизмар, дутка олу-кх цунах, иза Дала елла хьуна аьлла, боху ду, цунна санна оццул чӀогӀа хаза аз ду хьан аьлла. Абу Муса ал-АшӀарис аьлла-кх, валлахӀи, хьо шега ладугӀуш вуй хиънехьара, ша кхин а чӀогӀа хаза доьшур ма дара аьлла. То есть оццул буьйсанна Къуръан доьшуш къахьоьгуш хилла цара шайн аьзнашца. Хайбаре, и Хьабашатера хӀорш а, ашӀариюн, и тайпа, тӀаккха Хьабашате хӀижрат дина болу хӀорш а хьабаьхкича, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа самукъадаьллера. Уьш хьабаьхкича, пайхамар ДжаӀфаран дуьхьал а вахана, цунна хье тӀе Ӏо баьккхира цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира, шена ца хаьа мича хӀуманах самукъадала деза ша. Шу хьабаьхкина аьлла самукъадала, я хӀара Дала Хайбар хьаелла аьлла самукъадалар. ТӀаккха хӀара хӀижрат дина болу нах хьабаьхкинчу хенахь Хьабашатера дуккха ма яра хӀорш, субхьаналлахӀ, пайхамарца цхьаьнакхетаза, мас шо дӀадаьллера. Маккахь болуш дуьйниг цара хӀижрат дина, цул тӀаьхьа масийтта тӀемаш хилла, цул тӀаьхьа хьабаьхкина хӀорш Хайбар хьаяьккхинчул тӀаьхьа. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Асмаас бах, дуьйцура хьадиса, Хьафса йолчу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана йолчу веара Ӏумар, шен йоӀ йолчу. Ша гичи, Асма гичи, цо элира: «ХӀара мила ю?» — аьлла. Хьафсас элира: «ХӀара Ӏумайси йоӀ Асма ю-кх», — аьлла. Ӏумарс элира: «الحبشية هذه، البحرية هذه». То есть эфиопка ю хӀара, эцу хи тӀехь хьабаьхкинарш буй хӀорш аьлла. То есть эфиопка бохург ду цигахь хӀижрат динарш болун дела. «ХӀаъ», — элира Сафияс. Ӏумарс элира тӀаккха: «سبقناكم بالهجرة», — аьлла. «Тхо шул а хьалха оха хӀижрат дина», — аьлла, то есть Мединате. «فنحن أحق برسول الله منكم». Тхо тӀех хьакъ ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, герга хилар а, то есть иш пайхамарна герга хилар, улле хилар, и шадерг тхо тӀех хьакъ ду, элира Ӏумарс. Эццахь оьгӀаз яхара Асма. Цо элира: «ХӀан-хӀа, валлахӀи, иштта-м дац иза», — аьлла. Шу пайхамарца цхьаьна дара, цо шуна яа хӀума лора шу меца волчунна, шу жахӀил волчунна хьоьхара цо. А тхо геначу латтана тӀехь хӀижрат дина, оьгӀазе латтана тӀехь Ӏаш дара тхо. АллахӀан некъа тӀехь, даар доцуш лар тӀехь, малар доцуш лар тӀехь. Ахь аьлларг ша дӀадуьйцур ма ду пайхамаре аьлла, дӀа а яхана, дӀадийцира цо. ХӀай Делан элча, Ӏумарс иштта, иштта элира аьлла. Ахь хӀун элира цуьнга, элира пайхамар. Ша иштта, иштта элира цунна дуьхьал аьлча. Пайхамар элира: «ليس بأحق بي منكم، له ولأصحابه هجرة واحدة، ولكم أنتم أهل السفينة هجرتان». ХӀан-хӀа, уьш тӀех хьакъ бац шул а. Царна цхьа хӀижрат тайпа дац, а аша ши хӀижрат дина аьлла. Хьабашате а, Мединате а. И хьадис хезчи, тобанашкахь хьан тӀеоьхура шена боху Абу Мусаца цхьаьна хилла болу асхьабаш а, цо Хьабашате хӀижрат дина хилла болу нах а, тобанаш царна хьаоьхура шена боху и хьадис хоьттуш: «ما في الدنيا شيء هم به أفرح ولا أعظم في أنفسهم مما قال لهم النبي عليه الصلاة والسلام». Эцу хьадисал а хӀокху дуьненахь самукъадолуш хӀума дан а ма дацара царна. Уггар чӀогӀа дукха дезаш хӀума дара иза боху. Цундела и хоьттуш цунах самукъадолуш, тобанашкахь тӀеоьхуш хилла кху нах а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу хӀуманах самукъадаьлла. Элира цо хӀижрат дина болчу Хьабашатехь хилла болчу нахе: «Дийцайша, шайн цигахь хӀун гира шуна, шайн гина долу хӀуманаш дийцайша», аьлчи, тӀаккха уьш цхьа кегийрхоша элира: «ХӀай Делан элча, шаьш цхьана дийнахь хевшина Ӏаш а долуш, церан цхьа йоккха стаг яра боху йоьдучу коьртахь иштта хи долуш хьуш. Цунах цхьа жима кӀант церах тӀехволучу хенахь, цо шен куьйгаца дӀатеттинехь иза, и зуда дӀа а теттина, охьакхийтира иза боху. Цунна и коьртахь йолу и ведар далахь, и кӀудал ялахь, иза кагъелира бах. И кагъелча, цо хӀун дира, цу зудчо хьала а елла, хьа а хьаьжжина цу стаге, элира цо: «سوف تعلم يا غدر», аьлла. Хьуна тӀаьхьа хуур ду хьуна, хӀай кӀилло, аьлла. «إذا وضع الله الكرسي وجمع الأولين والآخرين». АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен курси вахьдиллина, хьагулдича хьалха дӀабаханарш а, тӀаьхьа баьхкинарш а, «وتكلمت الأيدي والأرجل بما كانوا يكسبون». Хьуна хуур ду хьуна, куьйгаша а, когаша а къамел дан долийча, цара шаьш дина долу хӀуманаш схьадийца долийча. «فسوف تعلم كيف أمري وأمرك عنده غدا». Хьуна хуур ду хьуна, сан а, хьан а хьал муха хир ду цу Далла гергахь, аьлла. Пайхамар элира, иштта и хила дийцар эцу кегийрхоша хьадийцарца: «صدقت، صدقت», аьлла. Бакъ лоь иза, бакъ лоь иза. «كيف يقدس الله أمة لا يؤخذ لضعيفهم من شديدهم». Дала муха цӀандийр ду, муха толор ду, муха гӀо дийр ду нахана, шайн гӀийлачунна тӀе а хӀуттуша, шайн чӀогӀаниг дӀалоцуш воцуш волу. ЧӀогӀачара зулам дича, мискачарна тӀехӀуьттуш бацахь, мисканаш Ӏадда буьтуш балахь, чӀогӀанаш Ӏадда а буьтуш, мискачу нахана деш гӀо дацахь, цаьргара хьакъ схьаоьцуш дацахь, тӀаккха цу нахана Делера гӀо хир дац. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна Хьабашатехь гина долчу хӀуманах цара дийцинчух дара. Цара элира, Умм Саламас, Умм Хьабибас элира, иштта цхьа церкав хьахийра цо. Цу чохь хьа церан дехкина сурташ дара, хӀай Делан элча. Пайхамар элира: «إن أولئك إذا كان فيهم الرجل الصالح فمات». И нах шайна чохь, шайна юккъехь цхьа дика стаг хилча, и дика стаг велча цара хӀун до? «بنوا على قبره مسجدا». Цара «بنوا على قبره مسجدا». Цара эцу стеган веллачу меттехь, цунна каш тӀехь маьждиг до цара. «وصوروا فيه تلك الصور». Цу чохь цул тӀаьхьа и сурташ дохку цара. «فأولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة». Уьш АллахӀан гергахь уггар вон нах хир ма бу къематдийнахь, аьлла. Пайхамар Хайбарехь волуша Давс олуш долу тайпа а хьадеара. Вайн дагадогӀу хир ду-кх ТӀуфайл ибн Ӏамр ад-Давси. Вай дийцира-кх цунах лаьцна, Макка хьа а веана, бусалба дин тӀе а эцна, цул тӀаьхьа шен къам дине кхойкхуш дӀавахара иза. Иштта эццехь иза Давс юкъахь вара Абу ХӀурайра, радияллаху Ӏанху. Эццехь уьш а схьабаьхкира пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара бусалба дин тӀеэцнарш, уьш а бахкош. Юкъахь цхьа стаг вара, хӀорш тӀебаьхкинчу хенахь, хӀара Давс олуш долу тайпа, цунна иштта цхьа лазар кхетта Мединатехь. Цхьа лазар хилла-кх царна кхеташ, и лазар кийраца доьзна хилла иза. Иштта и лазар кхетта цунна, цул тӀаьхьа цо хӀун дина, тоьхна хӀокху, хӀун, стрела, цуьнан буьхьиг буй, цуьнан буьхьиг царна тоьхна шен, уьш пӀелгаш далахь, уьш хедайна-кх цо. Уьш хедайна цо, уьш хедайначул тӀаьхьа цӀий охьаихна долийна цунна. Инзаре цӀий охьаюхуш, охьаюхуш и хӀума хилла цунна. И кхелхина и стаг цул тӀаьхьа кхин метта ца вогӀуш. ТӀуфайл бин Ӏамран гӀенах гина хилла. Куьцехь гина цунна иза. Хазачу куьцехь гина цунна иза. ТӀаккха и шена гина долу хьал шен ма-гарра пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадийцина хӀокхо: «ХӀай Делан элча, иштта хаза куьцехь гира шена иза. Делахь а куьйгаш тӀетесна хӀума яра цунна», аьлла. ТӀаккха ша цуьнга аьлча, иштта цо дийцира, Дала элира шега. Ша элира цуьнга: «ХӀун дина хьоьха Дала, хӀун дира хьоьха?» аьлча, цо элира: «Дала гечдира шена шайн пайхамаре хӀиджрат дина дела», аьлла. ТӀаккха хьан куьйгаш иштта дӀакъевлина ма го шена, тӀе хӀума тесна ма го шена аьлчи, цу стага элира шега: «لن نصلح منك ما أفسدت». Дала элира шега: «Ахьа талхийна долу хӀума тадийр дац», аьлла. ТӀаккха и гӀан гина хилла цунна иштта эцу куьцехь. ТӀаккха шена гина долу гӀан ТӀуфайлас дӀадийцина, хӀай Делан элча, иштта-иштта гина шена аьлча, пайхамар элира: «اللهم وليديه فاغفر». Я АллахӀ, цуьнан шина куьйгана а гечдехьа, аьлла. ТӀаккха хӀара хьадис ахӀлу сунна вал джамаӀа правила ю вай кхузахь. Стаг, бусулба стаг, ша шех тоьхна вийча, я цо цхьа кхин къа дина и велча, масалан, къинош деш и хилчи, тоба а далаза и велчи, кафир вац иза, къинош динах аравоккхуш вац иза, даккхий къинош, керстанал я ширк цо ца дахь. Иштта и кхелхина волчу стаганна вай тоьшалла ца до, вай хадам ца бо иза жоьжахати чохь ву аьлла. Иза мелхо а Делан лаам кӀелахь ву-кх иза. Дала шена лаахь гечдийр ду цунна, шена лаахь къинхетам бийр бу, шена Ӏазап дийр ду. Цундела хӀара хьадисо билгалдоккху вайна, билгалдолу вайна, хӀокху хьадисца, и ша шех тоьхна волу стаг иза даим жоьжахатехь хир ву бохуш даьхкина долу хьадисаш, иза буквальном смысле кхеташ ца хиларра, тӀаккха иза шена Ӏазап Ӏаьвшинчул тӀаьхьа стаг аравер ву. Иштта и даьхкина долу хьадисаш общем, цхьа хӀума дича стаг жоьжахате воьду бохуш дерг хӀун ду, и стаг баккъал жоьжахате воьду, Дала цхьа къинхетам бина иза кӀелхьара ца ваккхахь бохург ду иза. Цундела бусулба стаг велла волуш волу вай цхьанна а тешалла ца до, иза жоьжахати чохь хир ву аьлла. ХӀунда аьлча вайна ца хаьа, хила там бу-кх цу стеган дика Ӏамалш. ХӀара сахьаби, масалан, цо шен куьйгаш, тӀаккха уьш хедийначул тӀаьхьа, цӀий дӀа а ихна вала ма велли иза, ша шех вийна стаг санна ма ву иза, делахь а Дала гечдина-кх цунна, хӀунда цунна дика Ӏамалш сов яьллан дела, пайхамаре хӀижрат цо дина хилан дела. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма аьлли, стаг ша шех тоьхна велчи, иза жоьжахате гӀур ву аьлла. ТӀаккха хӀокху шина хьадисан юккъахьа, жамӀ муха дийр ду аьлча. Иза жамӀ дар цунна дуккха а некъаш ду. Масалан, сахьихь чохь деана, пайхамар хьахийна аьлла. Шул хьалха цхьа стаг вара боху. Шена цхьа чов хилча, собар ца дала делла. Цо шаьлта хьаэцна, тоьхна шен куьг хадайра цо, эс шаьлтанца хьадаьккхира цо шен куьг. ТӀаккха и цӀий кхин саца ца соцуш велира иза аьлла. ТӀаккха Дала элира цуьнга: «Сан лай, суна тӀевар сихо йи цо», аьлла. То есть собаре ца хиларца. «Хьаррамту Ӏалайхил джанна», ялсамани хьарам йина ша цунна аьлла. ТӀаккха хӀокху стагана ялсамани хьарам хилла, и важа хӀинца вай вийцина верг иза Дала цунна гечдина. Цу юккъахь муха жамӀ дийр ду аьлча, Ибн Касирс боху. Цу юкъахь жамӀ дар масийтта кепара хила йиш ю. И ши хьадис вовшахтохар масийтта кепара хила йиш ю. Масалан, и жоьжахате вахийтинарг, иза мушрик хила там бу, а хӀара элчан сахьаби бусулба ву. И цхьа агӀо ю, шолгӀа агӀо. Хьалхара и хӀума динарг, и дан мегаш доций хьарам дуйла хууш хила мега, а шолгӀачунна иза хууш ца хила мега, хӀунда аьлча керла дине веана волун дела, иза дукха хан йоцун дела дине веана. КхоалгӀа агӀо, и хӀума динчо шена хьанал дина хила там бу, Дала хьарам дина долуш долу. А вукхо, ялсамане вахана волчо, цо и ца дина хила там бу. ТӀаккха и доьалгӀаниг, и ши хьадис вовшахтохарна тӀехь некъ, цхьамма действительно ша вен лууш дина хир ду, вукхо и вен Ӏалашо йоцуш, ша шех вен Ӏалашо йоцуш дина хила там бу. ПхоьалгӀаниг, иза и жоьжахате ваханчун ял кӀезиг хила хир ю, ялсамане ваха дукха Ӏамалш ца хилла цунна, цундела вахана иза аьлла. А шолгӀаниг, цо ша дина долу къа, масалан, эс элчан сахьабичо, и доккха далахь а, но цул даккхий диканаш хилла цунна и къа дӀадоккхуш. Иза цундела ялсамане вахана, иза Дала гечдина цунна. Цундела кхидӀа а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀетоьхна цунна, цунна шина куьйгана а Дала гечда, «Аллахумма ва ли ядайхи фагфир», аьлла. Я АллахӀ, цунна шина куьйгана а гечдехьа аьлла. ТӀаккха София, радияллаху Ӏанха, иза элира-кх вай, эцу цхьана крепость чуьра хьалуьйцуш болу зударшна, берашна цу юккъахьа Софият хиллера аьлла. И София цу дийнахьа цигахь вай тохара хьаха ма-дарра, и барт бохийна хилла волу стаг пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀумма лачкъор яц, хӀумма къайлахьор яц аьлла, и къайлаьхьнарг хӀокхунна хӀусамда хилла, иза вийна. И Софията хьаэцна йолу трофей, цу юккъахь и кхаьчча Дихьят ибн Халифа аль-Кальби цунна. ТӀаккха наха аьлла: «ХӀай Делан элча, ахь и хьайна хьаэцча ма дика хир дара иза», аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа кхиниг елла, хӀара шена хьаийцира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга бусулба дин кховдийра цо, цо бусулба дин тӀеийцира, иза пайхамар лай йолчуьра хьалха а яьккхина, шена ялийра иза. Цунна урдо хӀун дара, цигахь мах хӀун бара, иза хьалха яккхар дара-кх. Иза рабство хьалха яккхар, цунна свобода ялар, иза цунна мах бара цига хӀоттийна. Софиятас аьлла, Ибн Хьиббанас ма-дийцара, баккъалла пайхамар уггар ца везаш вара шена боху. ХӀунда? ХӀунда аьлча пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀемаш деш дуьхьал бевлла. ХӀокхунна мар вийна, хӀокхунна да вийна, хӀокхунна ваша а ма вийна кхо стаг. Пайхамар, «فما زال صلى الله عليه وسلم يعتذر إلي». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена бехказа вуьйлура боху. إن أباك ألب علي العرب وفعل وفعل. Хьан дас суна дуьхьал ма баьхнера Ӏарбой, иза, иза а дира цо, иза, иза а дира бохуша, حتى ذهب ذلك من نفسي. ТӀаккха и оьгӀазалла бохуш долу хӀума шен даг чуьра полный дӀаделира боху Сафияс, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Ялийначу хенахь Абу Айюб ал-Ансари вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀийнан гондахьа хьийзаш, цунна ха деш. Ӏуьйренга ваьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и гама гиннехьа Абу Айюбас элира пайхамар шена гича: «Аллаху акбар», аьлла. ТӀаккха Абу Айюб царна ши шаьлта дара. Пайхамаре элира цо: «Ай Делан элча, ахь и ялийна йолу зуда, керла ялийна йолу зуда, ахь цунна да а, ваша а, хӀусамда ма вийний, то есть ахь вийна бохург ду, хьоьца тӀом беш уьш байина. Цундела хьуна цо цхьа зен дарна кхоьруш вара ша, цундела вара ша буьйсанна ха деш, гондахьа хьийзаш», аьлла. فضحك النبي عليه الصلاة والسلام. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, тӀаккха велавелира, وقال له خيرا. Дика хӀума элира цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу сахьабина дика агӀор дуӀа дира цо. Зударша цу Сафиятна, АллахӀ реза хуьлийла цунна, кхиболу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаной, цара чӀогӀа и лелош хилла, эмгаралла лелош хилла цуьнца, гӀайрат хилла церан. Сафия, радияллаху анхьа, хьекъал долуш, лераме, хаза, оьзда, къинхетаме, синтеме, иштта хӀусамнана хилла иза пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏайшата боху: «ما رأيت صانعة طعام مثل صفية». Сафия санна дика хӀума еш цхьа а гина ма яцара шена. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь совгӀатана яийтира цо боху, яа хӀума, цхьана пхьегӀан чохь яа хӀума. Ша шен гӀайрат меттахъяьлла Ӏа а ца елла, ша тоьхна лаьттах туьйхира боху иза кагийра. Цул тӀаьхьа элира ша: «Ай Делан элча, хӀинца ша хӀун дала де, хӀун дан деза ша, хӀун каффарат ду шен?» аьлла. Пайхамар элира: «إناء كإناء وطعام كطعام». Иштта пхьегӀа а дӀаяла еза, иштта даа хӀума а дӀадала деза цунна санна аьлла. Иштта Хьафса, Ӏумаран йоӀ, пайхамаран хӀусамнана хилла-кх иза. Иза цо Сафияте аьлла хиллера цхьана дийнахь: «ابنة يهودي», аьлла, хӀай жуьгтичун йоӀ аьлла. И цунах оьгӀазъяхна Сафия йилхира. И тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату, чу веача, Сафия йоьлхуш гира. Пайхамар элира: «ХӀун ду хилларг?» аьлла. То есть Сафия аьлча Хьафса. Сафия нийса боху ас. Цул тӀаьхьа цо элира: «ХӀай Делан элча, Хьафсас элира шега: „ХӀай жуьгтичун йоӀ“, аьлла, иштта Ӏоттар йира цо шена», аьлла. Пайхамар элира: «إنك ابنة نبي». Хьо хӀунда йоьлхуш ю? Хьо пайхамаран йоӀ ю хьо. «وإن عمك نبي». Хьан деваша пайхамар ву. «وإنك لتحت نبي». Хьо пайхамаран долахь ю. «ففيم تفخر عليك؟» ТӀаккха цо мича хӀуманца куралла ю хьуна тӀехь? Цул тӀаьхьа элира цо Хьафсате: «اتق الله يا حفصة». АллахӀах кхера, хӀай Хьафса. То есть ма ала иштта, ма далийта хьайгара аьлла. Сафия пайхамар ялийначу хенахь 18 шо хилла цунна. МуӀавия заманахь, МуӀавия халифа волчу хенахь, эцу хенахь дӀакхелхина Хьафса, Хьафса олу ас, вовшах, Сафия, хиджри 50-гӀа шарахь. Пайхамаран йоӀ ю бохург ду кхузахь лууш дерг. До Муса пайхамар заманахь, цул хьалха дуьйна хьалха Бану Исраил царна юкъахь ХӀарун ибн Ӏимран, цунна тӀаьхьенах. ТӀаккха хьан деваша пайхамар ву бохург ду, то есть Муса, Ӏалайхиссалам, иза. ТӀаккха хьо пайхамаран долахь ю бохург ду, то есть пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша ву бохург ду. То есть и дозаллаш ду хьан, тӀаккха Хьафсато мича хӀуманца куралла ю хьуна тӀехь аьлла. И бохург ду иза. ТӀаьхьа кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.